Gwobr ardal tu allan. Y tri uchaf yn y categori yma yw Cylch Meithrin Crymych, Cylch Meithrin Nelson, Cylch Meithrin Rhaeadr, a'r enillydd yw Cylch Meithrin Nelson. Mae Cylch Meithrin Nelson wedi datblygu'r ardal y tu allan yn aruthrol dros y flwyddyn ddiwethaf, gan roi gwell profiad i blant wrth iddyn nhw ddysgu trwy chwarae y tu allan. Mae'r plant yn plannu, gofalu a chyneuafu llysiau a ffrwythau hunan yn yr ardd. Llynedd, fe dyfyn nhw fefus, moron, pys, pupur melyn a'i bwyta yn ystod amser snac. Nawr mae llawer o adnoddau newydd ar gael y tu allan, ac maent yn cael ei defnyddio bob dydd gan ei bod yn cynnwys pob ardal yn y maes dysgu. Nawr mae'r plant i gyd wrth ei bodda yn dysgu trwy chwarae y tu allan. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Nelson.